Después el declaración del presidente Rodrigo Duterte con el state of lawless violence na entero nación siguiendo la explosión na ciudad del Davao del viernes de noche. Mayoría del mga syudad como Metro Manila y aquí na Region 9 na Zamboanga City ya impone kan igualan mejoras de seguridad que posible epekto del mga diversionary tactics del Abu Sayyaf quien target del giyera na Sulu y Basilan este tiempo para ibita con el mga korida del mga mal elementos aquí na ciudad de Zamboanga. El Philippine Ports Authority y también Philippine Coast Guard aquí na ciudad de Zamboanga bajo na opisina del Department of Transportation. El implementa ahora con el no inspection, no entrance policy para na Zamboanga City. Asigun con el commander del Coast Guard Station Zamboanga, Lieutenant Jimmy Berbo, sila el man deploy anay con el team del di ilang mga inspectors junto con el K9 units arriba del barco antes pa man este mandak na di aton pantalan lokal. Is el sucede antes sila manda abaha con el pasahero desde Basilan y Sulu. Magdi-deploy po tayo ng boarding team, boarding inspection team, mga K9 dogs na mag-inspect po sa mga barkong parating, especially po sa mga Basilan Province at sa Hulu, Sulu. Takre también al PPA manager Liberto de la Rosa, que necesita con este ase para seguridad también del mga pasahero o mga sibilyan. Ito yung priority namin ngayon, itong pag-enhance ng security natin sa Zamboanga Port, no? Lalo na itong mga nangyayari ngayon. Although talagang pinaigting na natin yung security natin dito, mas lalo pa natin itong hinigpitan ngayon dahil alam natin na napakadelikado ngayong panahon na ito. Tiene también asigun sila pone x-ray machine na pantalan del Isabela, paandada na diferentes mga lugar. Mientras ta esperanza patnan bien con el ponida del x-ray na pantalan del Jolo Sulu. En durantes aga ya tiene sila meeting junto ng mga shipping lines na syudad kita usa con el pantalan lokal para informa con este nuevo mejoras de seguridad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.